Nos akinan awe mainta, mirando ku luna di aprel ta e luna internashonal di prevenshon di abuso di mucha i nos no kier a para ketu e aña aki mirando ku tin asina hopi desaroyo rònt di esaki. Dus nos ta kuminsá un siman i un dia adelantá ku e fecha promoviendo diferente aktividatnan ku nos ta bai tin pasobra mi ta kere konsientisashon ta hopi importante pa asina nos por yega mas tantu posibel na nos muchanan, na mayornan, na tur esnan ku ta rònt di nos muchanan. Mirando ku ya tin hopi falta di informashon, tin hopi falta di konsientisashon eifonan i p'esei awe nos ta akinan pa nos promové nos promé aktividat pa e luna di aprel, kual lo ta otro siman djabièrnè un di aprel. Nos kier a promové pa e komunidat di Aruba bisti na blou. E blou ta reflehá e koló di e reben di e abuso di mucha. Dus nos komo Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz kier pidi e komunidat di Aruba no solamente e na trabou pero tambe na kas, na skol, serka nos muchanan vooral pasobra prevenshon mi ta kere ta eigenlijk e yabi ku nos tin pa evitá mas tantu kaso posibel. Ya, mi no por bisa ku e ta subiendo, kasonan semper tin hopi, nos no ta haya solamente abuso seksual, nos ta haya diferente abuso. Djis pa mi duna un sifra, pa e siman ki nos a haya tres melding, ke men e ta e ta varia den diferente abuso, pero e abuso seksual semper ta ei. Den den e do tres kasonan un ta abuso seksual di mucha, ke men e e kasonan mi ta kere no ta subi. Semper e kasonan aki tabata ta ei, loke ta pasa ta ku e muchanan ta papiando mas pasobra eifó e mensahe ta sali i ta einan ta kaminda ku nos ke yega na e muchanan pa prevení, pa e mucha sa ku un hende mishi ku bo kurpa no ta oke, mi ta bai par'é di biaha i mi ta bai konta un hende ku si ta bai kere mi, un hende di konfiansa i si bo no haña suport bo ta bai seka bo dosente ke men keda Buska un hende ku bo lo ripará ku na final lo yuda bo. E por ta difísil pero no imposibel. Nos a haya kasonan di personanan ku a wòrdu abusá i ku awendia ta funshoná bon. E e nunka herida no ta bai kita, pero sí bo por san'é, bo por tap'é. I mi ta kere dor di papia, dor di hasi tipo di di awarenessnan aki, papia di e tema konstantemente i no keda keto i mustra ku tin hende ku t'ei pa suport pasobra un di e kosnan ku ta hasi hopi falta ta e suport na e víktima i famia. So, tin biaha si ta famia hasié, famia ta kibra for otro, un ta bai defendé, un ta bai defendé otro i e víktima ta esun na final ku ta bai keda práktikamente para su so. I si bo tin un grupo ku ta suport esaki e lo hasi un diferensia hopi grandi.